Sama isi-isinya. Tuh. Emang isi dalemannya apaan? Isi dalam Buku manualnya. Buku manual perterjemahan bahasa Indonesia. Jadi iPad-nya nggak dapat, Buku bukunya manual. Doang. Sama daleman. Itu. Udah, mending nyanyi aja deh. Hah? Nyanyi buat Nazarudin biar pulang. Nyanyi. Ah. Ya, gue megang gitar nggak bisa, gue jual bisa. Beda. Kenapa sih orang-orang suka banget sama yang namanya Singapura? Aku aja nggak suka-sukanya sama Singaparna. Udah pernah belum? Ya, daerah Bandung kan? Bukan ya? Jawa Barat pokoknya. Salah ya? Salah. Oh, saya belum pernah berarti kalau salah. Singapura itu tempat orang untuk kabur, tempat orang untuk berobat, sama tempat untuk mencari barang-barang elektronik. Ada dong gadget yang murah di sana. Apa? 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 Gadget lampu. Gadget, iya. Gadget yang nempel Gadget. itu kalau Ini gancet itu. Oh, gadget ya. Gadget. Gadget. Iya banyak kalau di Singapura banyak. Mbak Ade, kalau mau membeli barang yang sifatnya di internet, itu bisa ditangkap bapak polisi. Kecuali bapak polisi itu tidak menangkap dalam posisi tidur. Polisi tidur dong. Itu nggak Nggak bisa ngapa-ngapain kalau itu Mas Ragil. Lagi. Halo? Halo. Tuh, telepon kita otomatis digitin dong nyala. Bubaran kantor. Halo. Halo, bubaran kantor. Ah, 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 Halo. halo bubaran kantor. Halo kembaran kantor. Iya dengan siapa Pak? Dengan Pak Yoyo. Hah? Siapa? Pak Yoyo. Pak Yoyo. Ya, Pak Yoyo di di Lampung. di Lampung. Lampung lagi tuh. Pak Yoyo, Ya. Gajah. Pak Yoyo masih di grup band Padi. Masih gebuk drum. Oke, Pak Yoyo. Tandung. Ini kita tentang bicara tentang barang elektronik, Pak Yoyo. Ya, kalau ibarat barang elektronik, Pak Yoyo tahu kan? Kalau ibarat saya DVD player. Kalau ini kan ibaratnya magic jar. Nah, yang ini nih radio dua ban. Menurut Pak Yoyo, kita kalau beli barang elektronik, apakah lebih baik kualitasnya di Singapura atau di Indonesia? Harganya? Kualitas juga. Harga. Harga nggak jadi masalah kalau kualitasnya bagus. Mau ngajak ribut, orang gua ngomong sama Pak Yoyo. Pak Yo, maaf, maaf, Pak Yo. Maaf, maaf. Ini biasa. Gimana Pak Yoyo? Pak Yoyo, Ya, lu. gimana komentarnya? Masalah Nasaruddin ya? Ah, masih Nasaruddin. Oke, masih masalah Nazarudin yang punya gadget. Apa hubungannya? Oke, Nazarudin, Pak Yoyo. Ya. Begini. Begitu aja, Pak. Begini saya jatuh terus. Oke, begitu Mas Ragil. Ya. Pak Yoyo, Halo. Halo, Ya, silakan, Pak Yoyo. Silakan Begini, bicara. Masalah Nasaruddin, masalah Nasaruddin itu yang tahu posisi kan Pak Oce Kaligis. Oh iya. Ojek Pak Oce kali Kaligis itu kan pengacara yang udah kondang, kita tahu semua lah ya. Iya, benar, Bapak. Number one lah. Iya. Oleh karena itu data yang diberikan oleh Pak Uci Kaligis itu ada kemungkinannya benar. Karena apa? Karena Pak Uci Kaligis mau menjadi lawyernya si Nazarudin dan kerja di Singapura, tentunya dia kan juga punya inisiatif untuk membongkar mana yang nggak benar gitu loh. Iya, tapi kan Pak, kalimat-kalimat yang diberikan tidak terlalu signifikan, Pak. Pak Yoyo. Ya. Pak Yoyo, seorang pengacara itu akan membela yang bayar, Pak Yoyo ya. Maaf, Pak Yoyo. Tapi sudah terbukti kalau Pak Uci Kaligis sudah terbukti. Udah terbukti kualitasnya, kredibilitasnya, sama isi tasnya. Udah kebukti. tapi kan Pak Yoyo cuma pengacaranya doang yang tahu. Bukan, itu kan Pak Oce Kaligis mau memberikan data seperti itu. Itu kan tentunya Pak Oce Kaligis juga menanggung resiko. oleh masyarakat seluruh Indonesia. Benar, mempertaruhkan nama besarnya. Nah, nama baiknya Pak Uce Kaligis kan dipertaruhkan itu. Ya. Iya, oleh karena itu kalau menurut saya itu kemungkinan memang petinggi-petinggi di salah satu partai yang Nasaruddin sebutkan tadi itu ada kemungkinannya memang ya menerima, tapi mana mungkin lah yang namanya pencuri mengaku, penjaranya nggak muat. Oke, Pak Oce. Yoyo. Pak siapa? Pak Yoyo. Oh, gue pikir Pak Oce Kaligis. Pak Yoyo. Pak Yoyo. Berarti Pak Yoyo punya prinsip kalau yang dikatakan Bapak Oce Kaligis itu kebenarannya 99%. Pak Yoyo? Iya. Astagfirullahaladzim. Saya pikir udah pulang. Saya lagi bikin kopi di belakang. Iya. 99%. Dan menurut saya Pak Nasaruddin itu pulangnya itu kayaknya kemungkinannya kecil. Apa, Pak? Pulangnya kemungkinan kecil. Kemungkinannya pulang kecil. Kemungkinan Kemungkinan Pak Nazaruddin pulang ke Indonesia kemungkinannya kecil. Kecil apanya, Pak? Kemungkinannya. Sekarang kan badannya jadi kecil, katanya jadi kurus. Kecil untuk pulang ke Indonesia. Kecil untuk pulang. Karena, istrinya kan ada di sono, kecil apa enggaknya kan kita nggak tahu, Pak. Nggak, maksudnya nyali untuk pulangnya kecil. Pak, kalau dia pulang ke Indonesia, Iya. itu dia akan menjadi korban. Korban. Akan duduk di kursi pesakitan. Iya. Tapi pulangnya jangan lebaran haji aja bilangin. Jadi itu mah kambing sama sapi yang diomongin korban skenario. Kan Nasaruddin itu sudah terlanjur membuka ngomong dah. Aib-aib. Iya Pak Yoyo. Orang-orang yang tadinya dipercaya sama Pak Nasaruddin. Iya Pak. Oke. Terima kasih Makasih ya Pak Yoyo ya Pak Yoyo. Terima kasih Pak Yoyo. Salam buat keluarga ya. Pendapat Pak Yoyo tuh benar-benar brilian. Cuman dari awal sampai sekarang yang Pak Yoyo omongin, gue nggak ngerti dia ngomong apa. Iya, gue asal tanggepin aja kan, karena orang tua. Segala ngomong Oce Kaligis. Gue nggak kenal yang namanya Oce Kaligis, yang gue kenal tukang linggis. Nah itu gue tahu. Terus lu tadi ngomong apa? Kita lagi ngomongin masalah. Enggak, cariin dong kalau kayak gitu dong. Emang mau nyari apa sih? Enggak, beliin aku iPad yang harganya. Kalau mau iPad ini ada. iPad gampang. Yang harganya ini. Lo tinggal. Itu gepet. iPad hati-hati. Ini ada nih problem, orang ingin mengambil keuntungan jual iPad, ditangkap polisi, Bu. Tangkap polisi. Tangkap polisi jadi banci. Ya. Ya udah gini aja. Ya kalau mau beli ada itu. Kamtip. Di kuskus.co.id. Apa? Di kuskus.co.id. Kakus. Kuskus. Ada juga semutrang-rang.com ngedot di Sikohom. Iya, di sini ada. Itu lebih murah. Lebih murah. Harganya bisa miring. Beliin dong. Enggak, harganya enggak inilah, enggak terlalu, mendingan tapi lumayan loh Gil katanya. Lumayan. Enggak lah. Beda harganya lumayan gede. Tapi kalau beli barang dari luar negeri itu harus ada yang sebentar. Manual itu book. Ada manual terjemahan bahasa Indonesianya. Kalau enggak itu dikatakan ilegal. Ilegal? Iya. Ilegal terus, apa? Ilegal lohing. Udahlah ilegal tuh. Terus kalau aku mau beli, terus aku kalau misalnya mau beli pakaian dalam di luar negeri harus pakai ada. Ini dahsyat. Apa? Terus aku kalau misalnya mau beli pakaian dalam, itu harus ada buku terjemahan bahasa Indonesianya dong. Kalau pakaian dalam nggak perlu buku terjemahan. Adanya. Harus ada dalemannya. Sebentar lama juga nggak apa-apa. Kalian tuh ngerasa ada yang aneh gak sih? Aneh apa? Aneh aja Mbak Yeyen ya, karena apa hubungannya? Mbak Seli. Mbak Seli alias Mbak Yeyen ya. Apa hubungannya Nazaruddin, iPad sama pakaian dalam? Gini. Hubungannya Nazaruddin punya iPad dan selalu pakai pakaian dalam. Mbak gini, pertama gini ya. Masalah iPad dulu kita selesaikan. Enggak, kalian ada yang ngerasa ada yang aneh gak? Ada nih iPad apa? 9 juta. Ya kan? Urusan 9 juta diurus sedemikian rupa hingga masuk penjara. Yang miliaran pada ya ampun. Yang aku maksud bukan itu. Apalagi? Aku dari tadi keliling kantor ini dari lantai 1 sampai lantai 26 kok aku nggak ketemu Matsol ya? Ah, Mbak aja yang salah kantor. Matsol. Kita lantai cuma sampai 6. Dia sampai 26. Kantor mana Matsol lagi banyak? ke Singapura beli iPad. Ya. Oh, Tuh. Matsol lagi ke Singapura. Matsol lagi ke Singapura, kata rencana mampir sih sebentar di Cirende. Kalau gitu aku titip pakaian dalam sama Matsol aja ya. Hah? Kalau titip pakaian dalam paling belinya di Cirende. Iya, ada. Jadi gini, benar Mbak Ade atau Mbak Dai bilang katanya Pakai atau. Apa katanya, apa sih perbedaan persamaannya? Persamaan Nazarudin, Nazarudin. pakai daleman itu tadi. Sama Nazarudin punya iPad dan selalu pakai daleman. Enggak, kalau menurut saya Nazarudin, iPad dan daleman. Iya. Nazarudin beli iPad, pas dibawa pulang dibuka isinya daleman. Ketipu dong. Nggak ketipu. Nazarudin bersyukur karena pas dibuka dalemannya sama isi-isinya. Oh, Emang isi dalemannya apaan? Isi dalam Buku manualnya. Buku manual penerjemahan bahasa Indonesia. Jadi iPad-nya nggak dapat, Buku bukunya manual. doang sama daleman. Itu. Mending nyanyi aja deh. Nyanyi buat Nazarudin biar pulang. Nyanyi. Ah. Ya, gue megang gitar nggak bisa, gue jual bisa. Pegang aja. Oh, yang itu ya. Udin pulang dong. Tah, kalau udah. Kembali, kembali. Jangan bicara terbaliknya, bunyi nggak? Kalau bunyi kenapa lo heran nih? Lo lihat. Gua dulu waktu masih jadi anak band, gua bukan gua sombong ya. Gua waktu masih jadi anak band, gua main gitar begini, Bos. Karena gua nggak dikasih makan sama mak gua, iya, gua jilatin aja gitar sampai tipis. Nyanyi dong. Nyanyi mau lagu Nyanyi apa? apaan? Nyanyi apaan? Ini itu adalah alat. Ya, pales lagi nih gitar, gua nggak bisa nyetem. Pulang, pulanglah Udin. Apa sih Udin? Udin yang pertama. Namanya Nazarudin. Gak ada hubungannya sama pulang. Udin yang sembunyi. Namanya Nazarudin. Udin yang bocor habis. Namanya Nazarudin. Udin yang kepentok palanya bocor. Nah, bocor habis. Ah, bocor ngomong-ngomong sekarang. Apa berapa menit lagi? Oh, udah Hah? Udah habis? Udinnya satu. Kok langsung gituan sih?